King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabi kekayu. At keka antimurin. Gampanan tamu pu ngeni ing pamibayu king pangakorona king larawan na ning Virgen de los Remedios. I Reberendo Padre Al R. Manakmul III, basa ne ngeni ing dekreto ning koronasyon kanonika ning imahen ning Virgen de los Remedios. Cardinal Federico Tedeschini, king kapamilatan ning Dibinung Pakalulu, Obispo ning Tusculum, ning Banal a Kapulungan Romana, pamuntuk a pari ning Basilika ning Banal a Patriarka, Prinsipe ring Apostol, kagalang-galang a prefekto ning Banal a Kapulungan ning Arkitektura. King kayang kamalan ampong lubus kagalang-galang, Cesar Guerrero, Obispo ning San Fernando. Ibat karing sulat pepadala yu king kekaming kapitulo, ikit mi king indutung a imahen ning Indu ning Dios, lalam ning bansag a Virgen de los Remedios, a kikilalan da ampong patulunan ampong indu ring talasalpantaya king kabilugan a probinsya, malaut ampong malapit. Timtim a debosyon, dakal nang banua ing milabas king Katedral king San Fernando, Pampanga. Uling akikilala mi king ating maragul a kagalangan kaniting mesabing imahen, at dakal la ring talasalpantayang mititipun para kaniti. Ikami a mangasiwa king kagalangan kang Maria, sukat mi a bie ampong milaganap, paninasan ming tuparan ampong katmuan ing taimtim dang kapagnasan king imbuntuk ning mesabing imahen, ing Nuan a Birheng Maria, miputungan yang gintung korona. Kanitang Hulyo 15, 1956. Mitipun kami king kekaming Kapitulo Batikano, king silid pipagpulungan, ampon mipagbotu na nayunan ding sabla, solemni yang ipairal ampong patupad king ing mesabing imahen ning Indu ning Dios, miputungan yang mal a koronang gintu king kekaming lagyu, ampo king metung a solemning kapagmasusyan. Uli nita, ikami, ipaintulut mi king ika mismu ing gawa kaniting pamangorona. O kaya nung burian mu, ipagawa mu karing aliwa. Miyabie ibat king syudad ning Batikano, kaniting 15 aldo ning Hulyo, king banua ning Ginu, 1956. Ka-18 banua ning pangapapa nang Papa Pio ka-12. Pirmado, Julio Cardinal Rossi, Prodecano ding Canones. Pirmado, Marco Martini, Secretario. Kaluguran kung kapatad, mitipun tamu ngening aldo, ban koronan ya ing imahen ning Virgen de los Remedios. Ngeni papugayan taya ing Nuan a Maria, Indu ning Dios, antimong Reyna tamu, at antimong Indu ning Banal a Kapulungan. Makiapus tamu king alimbawa na, at taimtim tamung makiramdam king amanu na ning Dios. Ngeni parangalan taya ing Nuan a Maria, a maigit e pala karing kerubin. Manalangin tamu, ban king kapamilatan ding panalangin na, akamtan tamu ing kabanalan ning bie, ampong malalam a kasalpantayanan, kapanaligan, ampo panglugud, Ngening pagkapilitan tamung gawan ing kaburian na ning Dios karing sablang bage. O Ginu, pupurian da ka, uling mipnu ka king pakalulu ampong katuliran, bigsak mu la ring mangatas a lub, dapot tinus mu naman ding mapagkumbaba. O Ginu, pupurian da ka, uling mipnu ka king pakalulu ampon katuliran. Binye me kekami ing pekamatas diling alimbawa ning dibinung kabiasnan mu, king misteryu ning amanung mikatawan tau, at ing Birhen a Indu na. Ing Anak mu, a gewa nang mababa ning kamatayan, telakad meng maligaya at likluk king wanan mu, antimong Ari ning metung sikluban. O Ginu, pupurian da ka, uling mipnu ka king pakalulu ampon katuliran. Ing Nuan a Birhen, a kinilala king sarili na antimong talasuyu, meging indu ne ning Talapangabus, at ing mibait miyuman king Anak na. Ngening mitas yang maigit karing anghel, pangadi na katamu ngan ning Reyna ning pakalulu ampo pang grasya. O Ginu, pupurian da ka, uling mipnu ka king pakalulu ampon katuliran. Bendisyunan mu kami ngening kukuranan mi ya iting imahen ning Indu na ning Anak mu. O Ginu, pupurian da ka, uling mipnu ka king pakalulu ampon katuliran. Papasyag mi ya i Kristo antimong Ari ning metung sikluban, a mamaus kekami king Nuan a Maria, a Indu ampong Reyna mi. Lumakad kami sana king pamakiwangis karela, midadaun karing sarili mi, para king kasaplala ra ring aliwa. Masaya king kabilian king bie iti, misan aldo, nandaman mi ya sana ing siwala mu, mangumbira kekami, ban magdatun king banua, at tanggap king korona ning tagumpe.